Ынархас клубнаң мағаа пӱӱл чайғызын танызарға киліскен. Олар республикадағы ӱгретчілер чыылиина килген полғаннар. Анда «Хакас тілі — алнынзар халығ» салонның тоғызында араласханнар. Чоохтирға кирек, андағы чонның хайиин тартып, 10 минута орнына ӱс анҷа тус ойын турғысханнар. Ынархас клубты тӧстирінде аның устағҷызы, Пилтірдегі ортымах ӱгредігліг ікінҷі номер школаның ӱгретчізі Лариса Александровна Чебодаева тирең сағыс сал салған. Мында стол кистінде, алтын столыбыс кистінде одырчатхан араласчылар, клуб адалча пістің «Ынархас». Піс 2017 чылда, 16 февральда, я, азығ айында, чыылысхабыс пастағызын. Чыылыс турғысхабыс пастағызын библиотекада, я. Анда пасталғабыс, анда пір оолағлар, библиотека чӧрчеткен, хығырығҷылар, Зинаида Платоновна андар чӧрчеткен, я, и Надежда Никитична, анаң, ниме, библиотека тоғынҷызының тіпче: кемнер чӧрче? А пар, пар, тіпче, андағ тадар ууҷалар. Анаң сағынчам, надо оларны хайди-да чыып ал, тоғас турарға оларнаң хада. И пастағы тоғазығда пістің сигіс кізі полған, я. Піс анда сағын салғам, хайди полҷаң. Сарыннар сарнирбыс, сағынғабыс, піди поларбыс. Иди сағын салғабыс, чыылыс турарға кирек. Кирек піске пу мындағ тоғазығлар хакас тілінең чоохтазарға. Орыс аалда чуртапчабыс, піске постың тілін хадал чӧрерге кирек. Ибде андағ ӱстӱнең чоохтасчаң кізі чоғыл пістің амғы туста, я. Аал аразында чоохтаң тібессің. И піс тадар ааллардаң пеер чыылысхан кізілерзібіс. Аннаңар піс иди, пістің пӧгінібіс полған тадар тілінең чоохтас турарға. Ӱр ниместе олар пістің редакцияны Іҷе кӱніне чарыдылған ымай ӱлӱкӱнге хығырғаннар. Мында даа піске уғаа чапсых ойын кӧрерге киліс парған. Пӱӱн піс сірерге кӧп нимес ойын кӧріс пирербіс. Ойын пасталар? Пасталар, пасталар. А хайдағ ӱлӱкӱн полар? Ымай. Іҷелер, ууҷалар ӱлӱкӱні. Я? Я. Пілбинчем, хайди чуртирбын, тӧреп парзам, кем мағаа полыс пирер? Мин сағаа даа пирем андағ кізіні, хайзы хаҷан даа синнең хада хости полар. А хайди мин аны пілем, мин аны пілем пілбинчем. Ол сині позының тіліне ӱгрет салар, хаҷан даа сағаа парзын. Кем ол кізі полҷаң? Ол иң аарлығ, чарых, кӱстіг, ол прайзын чалағай, ол иң кізі парзын. Кемдір, кемдір ол полҷаң? Ол чағай хосхас сіліг, кӱнҷе хосхас чылығ, кӱн чағай хосхас чарых. Кем, кемдір ол? Ол хаҷан даа сағаа парзын, хынар, ачынар, ачынар. Хайдағ андағ кізі полҷаң? Ол кӱнҷе сині азырар, тонандырар, ағыдар, узудар, ӱгредер, хаҷан даа сағаа парзын. Аарлығ іҷем чох полған полза, абахай позыма тың кем пирерҷік? Тӧреп парды. Узупчатхан сарын сарнал парды. Іҷе паланың хости кӱн тооза, хара тооза. Палалар ӧс пардылар. Че ам іҷелерге сыйых ит пирерлер. Сӧстері, тіллері сыхчатхан палаҷахтар іҷелердеңер кибелістер чоохтап пирерлер. Іҷе, іҷеҷем, арығ минің кізіҷем. Іҷе, ол иң аарлығ сӧс. Син аны піл хаҷан даа. Іҷе чахайах осхас сіліг, син Мин аны ӧспе хаҷан даа. Иҷе хайдағ аарлығ кізі. Мин ағаа тың ӧрінчем. Мин аарлығ іҷегем, хайди мин сағаа тың хынчам, іҷеме чахсы тоғыс учун сыйых пирділер тоғызында. Хакас тілі пис алып, сыйых иттім іҷеме. Піди ӱгренҷілер сарыннар, кибелістер ӱгреніп, ойын пастыра хакас тілінең чоохтанарға кӧнікчелер. Пістің ууҷалар, іҷелер кӧп марығларда араласчалар. Кӧп тоғыс піске позы школаға итчелер, палаларнаң палғалыс тутчалар. Амды кӧп нимес піс кӧзіт пирербіс, хайди піс марығда араласхабыс, хайди піс утхабыс. Районда, я, ойын адалча «Тӧреен тілім, минің тілім». О, пір полча, а син, Даринҷах, ноға син полчазың? Не знаю хакас язык. О, а хайди полар, девочки, мальчики? Девочкалар, мальчиктер. А таңах палазы хайди полар? Курица палазы. О, а мин кемзім? Бабулька. Пу ойын хоостыра ууҷалар кӧзітчелер, хайди пала-пархаларны пос тіліне, пос ас-тамаана, кибірлерге ӱгредіп аларға чарир. Полған на сай кічіг иркеҷектерні хости тудып, оларнаң чоохтазып, айғазып, хада ойыннар ойнап, хынығ кинделер хығыр турарға кирек. Дарина, чағын ӱгреніп алдың ма, хайди полар? Девочки, мальчики. Я, кізіҷектер, оолағастар, кізілер. О, хайди. А цыплёнок хайди полар? Пипіҷек. А, о, хайди. А мин кемзім? Ууҷаҷах. О, ууҷаҷах. Минің чӱреемде пір тіл чуртапча, аны хакас тілі тіп адапчам. Ол тіл уғаа чахсы тудынча, позын идерге чаратпинча. Хакас тілі уғаа сіліг, уғаа паарсах паза тіглек. Палаларым, тілібісті хайраллаңар, паза пірдее ундутпаңар. Паза пірдее ундутпаңар. Лариса Александровна пістің хакас тілі ӱгретчізі полча. Мындағ район, республика конкурстарға ал чӧрче, піс араласчас, палам паза вот мин как іҷе чіли вот араласчам, полысчам. Туза ол полча піске, пала хакас тілін ойын хоостыра ойнап, піди чоохтазып, ол хакас тілін ам ой ағаа. Кічігде ол пу, ниме, тоң хакас тілінең чоохтанған. Анаң олған садынзар чӧріп, воспитательлер піл полбаҷаңнар аны. Нойма сурапча, нойма чоохтапча, піл полбаҷаңнар. И піске, ниме, тееннер кӧмес, ну, ӱгредібізерге аны вот орыс тіліне. Піс аны вроде кӧмес-кӧмес, а иртір парыстырзыс. Ам хакас тілін, школа парғанда хакас тілін пілбеен. А вот піди хакас тіліне чӧріп, ол ам пілче, чоохтанминча, но пілче, піл полча. Май ӱлӱкӱнде пизінҷі класстың ӱгренҷілері ӧткін пірдее туртухпин араласханнар. Олар ідӧк «Ынархас» клубтың араласчызы Зинаида Толмачеваның «Іҷем» кибелізін чахсы чоохтап пиргеннер. Іҷем, исчезер бе, хайдағ хайхастығ истілче? Уғаа чымчах, олох туста хатығ. Іҷем мині хуҷахтап иркелетче, чазырхатча. Кирек полза, хатығ сӧснең хынып мині амыратча. Іҷем минің уғаа кӱліп, 100 тоғыс ол итче. Иге кӱннің тоғызын пір кӱнде ит салча. Іҷем ибде чох полза, харас пызых полча. Іҷем килзӧк, чарых, чылығ пол килче. Іҷем аарлығ кізіҷем, хаҷан даа кӧксімде, іҷем аарлығ хынызын, хаҷан даа чӱреемде. Ой, істімде хатхазы, ой, істімде кӧп парчох. Ой, істімде кӧп хаза, ой, сарин кӧп парча. Ой, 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 хайдағ кӱлӱктіг. Ой, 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 хайдағ сіліктіг. Минің ікі хызыҷағас, олар іккелең, ниме, кічіг амны ниме сыхты, ниме, участвовать сыхты. Хакас тілліглерде. Ну, чахсы тоже чоохтан полбинчалар. Ну, кӱстенчебіс чоохтанарға тадар тілінең. А сірер сағын ползар, ноға палалар, ниме, уйанар хакас тілінең чоохтанчалар? А піс мында новостройкада чуртап, палалар хазах аразында, олғаннарнаң ойнап, и идӧк олған садынзар олар чӧр, олар идӧк хазах тілінең. И піди ле, піди чоохтасчабыс, ну, пілбинчелер, ну, чахсы, всё равно чахсы чоохтан полбинчалар. Кӱстенчебіс, чтобы олар, ниме, чоохтанғаннар. Іҷе кемдір ол анда? Сурығ пирчем прайзына. Олеся Валерьяновна пістің 2 чыл мының алнында марығ полған іҷелер аразында кибеліс пазарға, чоох пазарға, и ол пістің чиңісчі полған. Ну, минің сағызымда іҷе ол иң паарсах кізі. Чарир? Елена Александровна? Іҷенің прай ниме парча, паланың хынызы. Іҷе ол кізінің чуртазы, іҷе ол кізінің кӱні, іҷе ол кізінің палазы, іҷе ол прай чир ӱстӱндегі кӱн. Че читер, а то прай чир ӱстӱндегі. Че, Светлана Герасимовна? Іҷенең чуртас пасталча, кізіні іҷе тӧретче, аның чуртазында прай апарча. Кізінің іҷезі самый аарлығ чир ӱстӱнде. Анаң артых кізі чох. Аха. Іҷелер, анда тимненіңер, тоже чоохтаныңар. Іҷе кӱлӱк кізі ол. Я. Ну, мин пазох кибеліс хығыр пирем. Іҷен ӧріністіг аарлығ сӧс, іҷеннің чымчах холлары, хуҷағының чылии, татлығ сӱді азахха мині турғысхан. Хазиимны хайраллап, кӱннең кӱнге кӱс пиріп, ӱгредіп, читінче чуртастың пасхызына сығарға, хаҷан даа чӱреемде иң артых кізі іҷем. Іҷе иң аарлығ, чағын, кӱстенҷік. Ол прайзының чалағай. Кӱнҷек осхас чылығ, кӱн чахайах осхас чарых. А іҷе хайдағ? Іҷенің сӧбіренің самый ӱзені іҷе полар даа хынчаның. А іҷенің, ну, пабазы полар палаларның. А іҷенің аарлығ ниме чоғыл пу чир ӱстӱнде. Хайдағ даа сидік полза, хайдағ даа аар полза, іҷең тіпчезің. Хайдағ даа полза, ылғапчалар, іҷені хадапчалар. Тың сидік кирекке кір парза, іҷені хадапчалар. А мин сағынчам, іҷе кізі прай нименең улуғ, іҷе, ӧӧркі чайааннарның алтында іҷе кізі полар. Тың улуғлаҷаң ниме. Іди сағынчам мин аны. Іҷедең аны ниме чох. Ӱлӱкӱнде іҷедеңер кӧп чылығ, поғдархастығ сӧстер чоохталған. Палалар улуғларзар кӧріп, олардаң кӧп ниме ӱгреніп одырчалар, кӧп наа пілістер алчалар. «Ынархас» клубтың ууҷалары прайзы чайаачы кізілер. Іҷелер, сірерге чоохтапчам. Палаларың ууҷалар хости олғанна сай ползын. Оларда кӧп сағыстар, хыйға сағыстар пар. Аннаңар чағын идіңер палаларыңны ууҷаларзар алдыра. Айланыңар, повернитесь, обнимите ууҷалар. Обнимите. Клуб «Ынархас» уғаа туза палаларға, піске дее, вот, піс тоже ууҷаларның хоостыра сарыннапчабыс, тахпахтапчабыс. И палаларға уғаа хомай, кажется, чӧрерге клубсар алдыра. Пістің и папабыс тоже чӧрче хада. Полысча, вот, ууҷаларның, ниме, олар хоостыра, олар, ниме, мының алнындағы кибірлерді, обрядтарды піди уже пілчелер. Піс позыбыс таа ибде тузаланчабыс ол нимелернең, ниме, обряд, ну, нимелер, обычайларды прай ибде тоже ниме итчебіс. И олар ещё мында ууҷаларның хынығ нимелер исчелер. Мының алнындағы нимелер, тахпахтарды олар хынып, ниме, сарыннарды. Вот иди. Ниме итче. «Ынархас» клубтың араласчыларынаң танысчабыс. Хайди олар пеер килгеннер, мында ууҷалар ла нимес, ағалар парох. Палаларды пархаларыбысты тадарларға ӱгрет парчабыс. Иҷезінең хада. А ӱгредіп, ӱгредіп, ӱгредіп алғанда, ойынға парчабыс Асхыста. Орыс тілінең, тадар тілінең арлы полған. Я, Боргояков Игорь Фёдорович иткен. А пістің оолағыбыс тӧрт класс ӱгренчеткен, прай піліп одырча. А пасха палаларды чоғылар олар анда. Ам пілдің ме тіп паламнаң сурапчам. Пілдім тіпче, и орыс тілінең чоохтанчалар тіпче, пілчем, и пос тілінең чоохтанча, прай пілчем тіпче. Ам пілдің ме тем, хайдағ мағат ікі тілге ӱгренгені. Ноға син абаң, иҷеңнің тілін син пілбеске пістің, я, улуғ абаңның, тайдуханың тілін пілерге кирек тирлер тіпчем. Чарасча ол, палам. Аны сағынғанда, улуғ тоғыс ол. Кӱстенерге кирек полча, піске кӱстенерге кирек полча. А паба-иҷелерге, палаларыбысха, маң чоғыл оларға, тоғынча, тоғынча, а піс палалар кӧрчебіс. А піс палаларға, пархаларыбысха ачынмазыбыс. Хайди кем сохтанчалар, а кем ачынар оларға? Ачынып, хырызып, всё равно ӱгретчебіс. А ӱгренмей халчалар пос тіліне, ағаа ӧрінчебіс. Піс Асхыс аймағындағы Пилтір аалдағы «Ынархас» клубтың ууҷалары, піди чыылыс полчабыс, ана чӧрчебіс, хайдар килісче. Хуртуях таста чӧргенібіс сағысха халған, анда 8 март алнында ууҷаларды хығырғаннар. Палабыс ӱчӱн сарыннар сарнаанҷа парғабыс. Тігі иртен среда кӱн Михаил Еремеевич аҷамның тӧреен кӱніне орта чӧргебіс. Анда Михаил Еремеевич аҷабыстың «Халын тайға» сарын ырлап пиргебіс. Іҷелер кӱніне удура «Іҷенің часхызы» сарыны піди чыылыс салып ла чӧрлеглепчебіс, хайдар хығырзалар, андар араласчабыс, кӱстенчебіс, сарыннар сарнапчабыс. Пархаларыбысты пос тіліне ӱгретчебіс, школа чӧрчең палаларды пос тіліне ӱгретчебіс, ол чахсы, оларды ӱгредерге кирек. Палалар садикке чӧрче, орыс тіліне чоохтапчалар. Орыс тілін пілерге киректер, пос тілін пілерге кирек. Мин пархаларыма тіпчем, орыс тілін пілчезің, ол мағат тіпчем, син орыс тілін орыстардаң пис анҷа артых пілерге кирексің. Пір орыс та синнең ас полбазын тіпчем. А тӧреен тіліңні син 10 хатап артых пілерге кирексің тіпчем. Пазы ах чарых ӱстӱнде пасхан тілін пілерге кирек ох тіпчем. Пулар ікі тілді пілзең, анаң андар прай ӱгренерзің. Палалар тиди ӧскір парыбысчабыс, кӧӧктір парып одырчабыс, иди чуртапчабыс пу аалда. Пу «Ынархас» клубты кӧре, осы чӱрегім чарый тӱсті. Мында пістің, ниме, кибелістер пасчатхан Зинаида Платоновнаға, ниме, кӧгіп, аның хоостыра полып, аха, позымда хайди-да чӱрегім кӧдіріліп, мында хайдағ-да сӧс пас салғам. Тадылығ минің іҷем тілі, пала-пархамда ӱзӱлбес. Кӱстіг ох минің пабам тілі, Тӧлдең тӧлге хойтарир. Сіліг ӧк минің тадар чоным, сикпен торғынның чазаннар. Наух ла ӧсчеткен пістің тӧлібіс, чахайах чіли алҷазар. Уғаа ӧрінчем, усташтыпсар пас килгенде. Ой, чай. Ниме, я, кӧлен чай анда, чахайахтар пу, не, хайди тіпчелер аны, ол ах чахайахты же. Ромашка тіпчелер хазах. Я, ол, ниме, вот анда, ой, хандырам, игі чох, кӧңніме кірген. А паза ноо ниме чоохтим. Мин иди, ну, Асхыссар пу районный, ниме, іҷенің кӱні полғанда, анда чығаннар, мині хығырғаннар тоже, национальный костюмны прай, аны, ниме, кӧзіткен, андағ сертификат пирчелер анда. Ну, паза ноо ниме, мин ам ӧрінчем, Казанов, хайди ол тасты, ол, ниме, ибіріп анда, ах тасты, я. Мағаа, ниме, хайдағ-да чахсы истіг пеер чӧрер. Минің мында тоже кӧп таныстар чоғыл, наа ла чуртапчам. А піди пу клубсар, Нырхыс клубсар килзем, мағаа чӱрегіме хайдағ-да чахсы. Пос чон аразында, пос тілінең чоохтазып піс мында палалардаң айғасчабыс. А, ниме, и кӱскӱде піс чӧргебіс, піди, хайди тіпчелер пістің чон аразында, пістің тадар чонның андағ же ниме пар. Часхыда прай чир ӱстӱ азылча, а кӱскӱде, значит, ол прай чабылча. И піс андағ нименең, иди піс чӧргебіс кӱскӱзін, ниме, хайди тирге, ӱдезерге чир ӱстӱн хысхы уйғузары. Мин чоохтап пирерге сағынчам, піс хайди чӧргебіс экскурсиянаң Тӧӧ пазынзар чылдыра, Михаил Еремеевич Кильчичаковтың музейінзер чылдыра, хысхызын чӧргебіс, палаларбаң хада. Оңнығ мағат пісті анда удурлааннар. Надежда Никифоровна пісті удурлаан. Матап прай ниме кӧзіт пирген, чоохтап пирген. Палаларға прай ниме пілдістіг полған. Пу клубта хынығ, пу ипчілернең таныс полғам, меге хайди-да кӧңніме чатча, и прайзының хада чӱректері хаза асых, и хайди-да кізі прайзы, ниме, чахсы хайтчалар, и хайди-да чахсы пілісчебіс, хайди-да. Но мин удур-тӧдір пілісчебіс. Килген не кізі тартылча пеер алдыра. А чорыхтарға аның алдында чӧрҷеңзібіс, хада чӧргебіс. Давно, име, мының алдында чӧрҷеңзім, пу ипчілернең хада. Но чуртирға пеер амды килген полғам. Но хынығ, пу чон аразында хынығ, олар мағаа даа. Мында хоза чоохтабызарға кирек. Саблығ тахпахчы Галина Тарбастаева ӱлӱкӱнде ідӧк тахпахтаан. Палалар аны уғаа хынып искеннер. Я с таким удовольствием отдохнула сегодня здесь, вот на таком празднике. И знаете, я сама очень люблю этот народ и тянусь к нему. И сама я усесинская, в Усесе в школе училась, у меня подружки там были, учила немножко с ними хакасский язык, и всегда чувствовала, что мне его не хватает. И вот я так, с таким вот удовольствием буду сюда ходить, хожу на хор. И вот очень душой я вся здесь. Ам хынығ пілдірче піске, чуртас аймах арах полча, аннаңар ам школазар килісхенде, тем более, палалар, ниме, хакас тілін ӱгренчеткенде. Олардың, олар пістің оңдайыбысты кӧрчелер, хакас национальный кип-азахтарын кӧрчелер. А пістің, ниме, хайди тирге, эстафета, сообысты кем ол нимені ал халар? Піс же вечный нимеспіс. Аннаңар палаларға прай ниме артызарға кирек. Постың тілін, постың кибірін прай артызарға кирек. Аннаңар піс, ниме, хынып чӧрчебіс пеер алдыра. Ниме, вот, прайзы кӱстеніп мында, хайзы, ниме, постың вышивать полған тоғыстарын выставкаа алғаннар, хайзы ноо ниме тікчелер. И піс ӧріністең чӧрчебіс пеер алдыра, хынчабыс чӧрерге. Соонаң ус холлығ ипчілер алынҷа тоғыстарынаң таныстырғаннар. Мындағ ус чайаачы ипчілер парда, «Ынархас» клубтың тоғызы мынаң мындар айнып ла одырар. Оларны кӧре, іҷе-пабалар ідӧк тудынарға кӱстенчелер. Піс пу клубса иримнең хада чӧрчет, хайда-да сағыс чӧріп килген палаларды, ниме, чтобы олар піди тудылып ал турғаннар, ниме, нимелерді, талған итчеткен нимелерді ойыннаң чіли, чтоб анаң иримге андағ задание пир салғабыс, ниме. Ну, ит кӧрем теен, анаң паза іди ойнаҷахтар чіли ит пирген талған итчеткен нимелерді прай. «Ынархас» клуб пір чыл азыра ла тоғызын апарча. Че чидіглері кӧріндіре. Оларға тоғазып, чоохтазып, сарназып аларға хынығ. Аймах чорыхтарға кӧп чӧрчелер. Че ӧӧні пу клубтың тоғызында олар палаларны хада араластырып, пос тіліне, кибірлерге ӱгрет парчалар. Пу чайғызын мин сілерді тарта-тарта тартып алдым позымның тоғызымзар алдыра, школамзар алдыра. Библиотекада тоғынған ползабыс, піс анда араласхан ползабыс. Ам піс школада пістің полча андағ кружок ууҷаларнаңар, адалча ол «Тілімнің пайы», «Богатство моего родного языка» адалча. Ууҷалар пістің чайғызынаң сығара аралас сыхтылар. Пастағы марығ полған пістің, ой, марығ нимес, андағ ойын кӧріскебіс піс, курултайда, чииттерде піс кӧріскебіс аны, 20 кізі пістің полған, ӱгренҷілер, палалар даа хада, и ууҷалар, піди холларыңны ниме теңер, кем ууҷалар араласхан анда, я? Піс анда, ниме, улуғ ойын кӧріскебіс. Мындағ тузалығ тоғыс ит парчалар «Ынархас» клубтың тӧстегҷізі паза аның араласчылары. Пилтірдегі ортымах ӱгредігліг ікінҷі номер школаның устағ-пастаа пу киректі ідӧк кӧдіре алынып, оларға полызып, чыылызар орын пиргеннер. Ӱгретчіні паза ууҷаларны тізең, тузалығ киректері ӱчӱн пу ӱлӱкӱнде аарластығ пічіктернең таныхтап, ідӧк кӧңнілерін кӧдір салғаннар.